pfui Deiwel, was is denn des für a Kracherl? Des schmeckt ja wie a aldi Socke. Des is koa Kracherl, des is a Gebissreiniger. Do hat d'Oma vorher die Zähn eigwaasch. Pfui Deiwel. Hey, was machst denn du do? A Couch-Potato-Selfie? Schmarrn, nix Selfie. So kann ich wenigstens meine Nachrichten lesen. Ohne Brilln. Du musst mir jetzt mal schnell helfen, aber ehrlich sei. Welche gefallen dir besser? Die? Und die anderen? Ja, oder die da, die sind halt ein bissel höher im Absatz. Mir gefallen beide gut, aber wenn ich mich festlegen müsst, die ersten. Und warum nicht die anderen? Ich weiß nicht, du hast mich gefragt, welche mir gefallen. Ja, die kannt ich ja ganz gut zum Dirndlgewand anziehen. Ja, dann nimmst die. Aber wenn se dir nicht gefallen? Das hab ich nicht gesagt, dass se mir nicht gefallen. Du hast gesagt, die ersten gefallen dir besser. Ja, weil man sich irgendwann entscheiden muss. Aha, du hast also gar nicht richtig hingeschaut. Freilich hab ich hingeschaut. Also? Na ja, die zweiten sind schon gut und wenn's dir taugen, Ja, taugen dun se mir ganz gut. Aber wenn se dir nicht gefallen? Freilich gefallen se mir, nimm die zweiten. Sicher? Ja. Nicht bloß, weil du jetzt deine Ruhe haben magst. Na, sicher, die zweiten. Ja, dann nemm ich die zweiten. Aber ich lass meinen Braun auch noch mal schicken, nur zum Probieren. Du, sag einmal, wo möchtst denn du hin? Ja, a frisch Brot abschneiden. Des do is schon total drucke. Du, zuerst wird das Alte aufgekocht, gell? Dann mag ich gar nix mehr. Ja, und was ist mit dem Geschirrspüler? Ja, glaubst du, den räum ich wieder allein ein? Ja mei, Mama, zuerst gehört das Alte aufgebraucht. Ja, vielleicht sagst du auch einmal was, ha? Mahlzeit. Mannsbeiner. Glaubst du, Samstag auf die Nacht und es kommt nur Scheißdreck im Fernsehen. Das gibt's doch gar nicht, ey. Nicht einmal a gscheite Doku oder so was. Dann schalt halt aus. Vielleicht fallt uns zwo was ein, was wir miteinander machen könnten, ha? Ohne Fernseher, den brauchen wir nicht. Haben wir früher auch nicht braucht. Ui, schau hin, der aserbaidschanische Mistkäfer. Ha, die gibt's ja überall, diese Mistviecher, ha. Ah, faszinierend, gell? Boah. Absolut faszinierend, ja, absolut. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.